Tere päivast, Postimehe otsestuudiost. Nüüd on möödunud pisut rohkem kui kuu aega sellest, kui Keskerakond valis endale uue juhi. Mõnedki üsna tuntud poliitikud on see peale erakonnast lahkunud ja erakonna reiting on ka kukkunud. Meil on stuudios Keskerakonna aseesimes ja Europarlamendi saadik Yana Toom. Tere päevast. Tere. No seda politoloogid ju tegelikult ennustasid, et kui Mihhail Kõlvartist saab erakonna juht, siis võib juhtuda, et mõned erakonna liikmed ei suuda sellega lõpuni leppida ja lähevad erakonnast ära. Kui praegu vaadata neid nimesid, kes on lahkunud, kui palju selleks nagu tegelikku põhjust on, et inimesed peavad erakonda vahetama, oli see juba ette tehtud otsus, et noh, kui ei saa erakonna juhiks Tanel Kiik, et siis noh, ühelgi juhul ma ei lepi. Ma ei oska selle küsimusele vastata, sest mina jään, nagu te näete, erakonda igas olukorras. Ja noh, ma lihtsalt ei tea, kas sa ju teise inimese hinge ei näe. Te peate nende käest kindlasti küsima. Aga ma arvan, et ükskõik, meil oli küllaltki terav vastasseisene kongressi, nii et ükskõik, kes osutuks valituks, ikka lahkujad oleks. See on selge, et oli ka neid, kes lahkuksid, kui Mihhail poleks võitnud. Et ma praegu nagu sellel üldse ei keskenduks, sest esiteks need ei ole nii palju. Ja ma kindlasti kuulun nende poliitikute hulka, kes hakkab nüüd tänama igat lahku, et oi, kui kahju, hea oli sinuga olla siin 7 aastat, edu ja rõõmu ei soovi kellegi edu ka rõõmu konkurentide juures. Täna on pigem neid, kes jäävad erakonda vaatamata sellele, et neil on võib-olla mingid kahtlused. Et nad ikka kuulasid, mida Mihhail palus, et ta palus anda talle aega ennast kehtestada. Ja ma usun, et see on väga mõistlik lähenemine. Ootame, vaatame. No teie olete jäänud erakonda, nagu te ütlesite, et te ei lahku sõltumata sellest, kes on erakonna juht. Kõik ju kogu aeg vaatasid ka üsna uudishimulike nägudega, et huvitab, mida teeb Jüri Ratas. Aga tundub, et Jüri Ratas on ka see poliitik, kes ei lahku. Et erakonnas on olnud ennegi teisigi keerulisi olukordi ja on teisigi tuntud lahkujaid olnud. No ma saan aru, et Jüri Ratas on Keskerakonna niivad kokku kasvanud, et tegelikult no, ma ei kujuta Jürit ette üheski teises erakonnas nagu päriselt. Et see, et ta ei ole rahul sellise valikuga, see on teada, aga see pole ju esimene kord ja meil pole enam mitte kunagi olukorda, kus erakond valib endale juhti 25 aastaks. Need ajad on möödas. Nii et siin võib võtta rahulikult, lihtsalt keskenduda tööle ja nii on. Mis puudutab mind, vaadake, ma olen endine ajakirjanik. Ja ajakirjaniku puhul te teate, kujutate ise väga hästi seda ette, et minek poliitikus, poliitikas on selline samm, mida sa tegelikult teed kord elus. Kui sa hakkad seal jooksma, no siis ei ole see üldse nagu soliidne. Nii et kui juba minek, siis see on minu erakond. No hullem võibolla ja murelikuks tegev on tõenäoliselt erakonna jaoks see, et reiting ikkagi langeb. Et see ei ole hea ja praegu ei ole küll mingit katastroofi, aga see reiting ei tohiks väga palju enam madalamale langeda. Et millega praegu erakond ise seda seletab, et miks see reiting ikkagi praegu on sellises langevas joones? No esiteks kõik, mis kasvab, see kunagi ka langeb ja vastupidi. Pole olemas sellest reitingut, ükskõik, mis reiting see on, kas või valuutakurss, mis on alati paiga, seda lihtsalt ei eksisteeri. Muidugi need lahkumised, need sellised pauguga lahkumised, see rahvuskaardi pidev välja toomine, see kõik muidugi mõjutab, see on selge. Et, no, me teadsime seda ka enne kongressi, et kui erakonna siseselt tuleb argumentiks see, millega tavaliselt me rünnati väljaspoolt, no siis ega see nii pea nagu ei vaibu. Ja kui erakonna sees räägitakse Kremli meelsusest ja kursuse muutmisest ja nii edasi, et keegi jääbki uskuma, et siit see reitingu langus on, aga eks me töötame selle kallal. Ärge muretsege. Mihhail Kõlvartil tõenäoliselt tuleb ikkagi hoopis rohkem kui teistel poliitikutel seletada seda, et ta on eestimeelne. Paraku nii on, aga see kehtib ütelnud Mihhail Kõlvarti vaid ükskõik, millise venekeelse poliitiku kohta Eestis. Absoluutselt ei ole nagu erandeid. Võib-olla Viktoria Ladõnskaja-Kubits oli üks erand ja seegi tänu sellele, et ta oli võib-olla ainuke venelane, noh selline nii-öelda isamaa, ma ei tea, mäe otsas kuskil. Tegelikult see kehtib meie kõigi osas, absoluutselt. Mis juhtus Narvas? Kas teie hinnangul on ka Jaan Toots parem Narva linnapea kui Katri Raik? Ma arvan, et erakonnal on parem, kui Keskerakonna fraktsioon on ühtne,
kus on üks fraktsioon, kus on keskerakondlased, mitte nii nagu oli mitu aastat, kus vahepeal oli isegi olukord, kus on neljas fraktsioonis olid keskerakondlased, kes kõik oma vahel kaklesid. Ja see, et Mihhail Kõlvart suutis nad kõik ühe laua taga panna ja oma vahel ära lepitada, see on suur samm. Kas Jaan saab olema parem linnapea või tugevam linnapea, kui Kati rääks, seda on täna vara öelda, aga eks me kõik pingutame, et siin ei oleks. Kas Keskerakond kaalus ka mingit teist kandidaati, sest et noh, tõenäoliselt Narva jaoks väga hästi selline poliitiku eksportimine sisse ei peaks sobima, et kas teil ei olnud koha pealt mitte kedagi võtta? Tegelikult sobib väga hästi just selline poliitiku eksportimine, sest Narvas uskuga või mitte, no seal on muidugi probleem sellega, et sind võetakse omaks, see võtab aastaid, aga Jaanil on õnneks seal päris pikad kauaaegsed sidemed selle linnaga, et ta ei ole päris võõras inimene. Ja ma näen, et ka opositsiooni poole pealt teda tegelikult võeti vastu päris sõbralikult. Ja teiseks, et kui vaadata kohalike inimesi, siis need viimased arengud on kõik niivõrd oma vahel tülli ajanud, et tuli väga raske leida mingisugune kompromissi kandidaat. Nii et selles mõttes Jaan on väga hea lahendus. Kui me nüüd vaatame seda, mis toimub siin meie parlamendis, siis tõenäoliselt arvestades seda, missugune on poliitiline olukord ja see on pinevam Eestis kui kunagi varem, siis tõenäoliselt praegune valitsus vajab tugevat opositsiooni. Opositsiooni erakondade vahelist... Valitsus sellest ise ka teab, valitsus et ta vajab tugevat opositsiooni. Eestis vajame, et meil oleks tugev opositsioon, kes suudaks tasakaalustada valitsuse otsuseid. Kuidas te praegu hindate võimuerakondade koostööd, just opositsioonierakondade koostööd, mille puhul ka paljud ütlesid kohe, et kui Mihhail Kõlvart on Keskerakonna juht, siis meil koostööd ei tule. Oli see lihtsalt selline emotsionaalne puhang või seda koostööd tõesti praegu ei ole? No te vaatate küll seda kaugelt. Minu mäletamist möödas see ainuke erakonna esimes, kes seda ütles, oli Lauri Hussar, kellele võib ainult soovida edu ja jõudu oma erakonna valimiskünnise kohal hoidmisel. Et kõik, mitte keegi enam ei välistanud Mihhail Kõlvartiga koostööd, see ei vasta lihtsalt tõele. Mis puudutab opositsiooni koostööd, no me näeme väga sõjakalt meelestatud EKRE-t, kes nagu nui neljaks räägib sellest, et nad tahavad erakorralisi valimisi. No erakorralised valimised juurde olevad teatavasti siis, kui ei ole vastu võetud eelarve. No vaevalt Reformierakond vaatab pealt seda obstruktsiooni, ju siis nad seovad jälle selle usaldushääletusega, mis on jälle väga halb, sest usaldushääletus tähendab ju seda, et seal lihtsalt ülitad tasa parlamendi ja arutelu ei toimu. Isamaa, ma vaatan selle obstruktsiooniga, väga kaasa ei tule, ju siis neil on lootus, et praegu oma tõusval lainel nad kudagi ujuvad siis sisse valitsusse mingi hetk, sest Reformierakondal on ju kombeks vahetada välja partnerid. Meil pole vist kordagi olnud ühtegi valitsust Reformierakonnaga eesotsast, mis kestaks 4 aastat. Alati seal on mingisugune, midagi toimub. Ja Keskerakond selles obstruktsioonis väga aktiivselt ei osale, sest me saame ju nagu riigimehelikult aru, et eelarve tuleb vastu võtta. Aga ega väga head dialoogi valitsusega ei ole, see on tõsi. Kas on Keskerakonna selline ametlik positsioon, et sellist hullu obstruktsiooni Keskerakond praegu ei toeta? Te peate sel teemal ikkagi rääkima Tanel Kiigega, mitte et ma nagu poleks teadlik asjad. No ma just mõtlengi, et juhatus ilmselt ikkagi see on oma seisukohas. See on tema rida ja tema on fraktsiooni esimees ja juhatuse liige. Aga jah, me ei taha nagu lammutama minna, sest ühiskond on praegu nii polariseerunud, et nagu minna sellega kaasa ei taha, sest inimesed ju väsivad ära. Kaks nagu räuskavad vabandage väljendust erakonda, nagu oma vahel kaklevad ja nagu valida siin poolt oleks lihtsalt vastutustundetu, nii et me ikka üritame jääda soliidselt keskele, kus ongi tegelikult meie poliitiline koht. No meil on järgmised valimised õige pea ees ja see tõenäoliselt puudutab teid ennast päris palju, sest ma ikka keeldan, et te kandideerite uuesti Euroopa parlamenti. Kandideerin, jah. Keskerakonnal tänases populaarsuse olukorras tõenäoliselt kahte kohta loota ei ole. Et on öelnud ka Jüri Ratas, et tema tahab kandideerida või et ta kindlasti kandideeribki Euroopa parlamenti. Kes saab see nimekiri esimene olema? Kas erakond on praegu juba otsustanud, kellele nad nii-öelda panustavad teile või Jüri Ratasele? On see kõva omavaheline konkurents? No esiteks tugev nimekiri on hea asi. Teiseks õnneks Euroopa parlamendi valimised ei toimu homme.
Ja ma usun, et selleks ajas, kui nad toimuvad, meie reiting on juba selgelt tõusvas trendis. Nii et mina jääksin nagu eesmärgine ka kahe koha juurde. Aga mis puudutab omavahelist konkurentsi, noh, see ei ole normaalne, kui sul on üks nagu nii-öelda täht nimekirjas ja siis üle jäänud on mingisugused inimesed, kes saavad, no ma ei tea, 10 häält piltikult öeldes, et niimoodi keegi lähe valimistel on ju, sellest pole olemas. Nii et mul on väga hea meel, et Jüri tahab kandideerida. Meil ei ole ametlik otsus, kes on esinumber, aga kui Mihhail mulle helistas ja küsis, et mis ma arvan eurovalimistest, ma vastasin, et Mihhail, ma ju saan aru, mida sa küsid. Muidugi esinumber peab olema Jüri Ratasel, sest ega meil ei ole erakonnas üle aru endised peaministreid ja inimes, kes juhtis erakonda 7 aastat. Siin pole mingit küsimust, et ma hakkan nüüd kaklema esikoha pärast. Muidugi mitte. Nii et kui Jüri seda tahab, siis Jüri selle saab. Te olete valmis tulema tagasi Eesti poliitikasse? See ei tähenda, et ma tulen tagasi Eesti poliitikasse, sest ma lähen sellesse nimekirja, ma ei tea, kas teisele või viiendale või 9. positsioonile ja ma ikka pingutan selle nimel, et võita. Aga kui valija mind ei taha Euroopa Liidus näha, no siis ta mind seal ei näe. Siis ma juba vaatan edasi. Aga Europarlamendi valimistel on ainuke, see on tegelikult ainuke koht, kus valija hääl päriselt loeb, sest sisse saab täpselt see, kelle poolt ta, kes sai rohkem hääli. See on ju liikuv nimekiri, ta pole ju suletud. Mis Euroopa parlamendi, mida te prognoosite? Mis siin siseriiklikult Euroopa parlamendi valimiste kontekstis üldse teemaks tuleb? Sest noh, tavaliselt meil on ju see kõik segamini, et ega nendest asjadest, mis on päriselt Euroopa parlamendi asjad, ega nendega tavaliselt siin Eesti valija südant ei võida, need on ikkagi inimlähedasemad asjad. Aga mis see on, sest ükski erakond ei ole ju praegu oma mingit platformi veel välja käinud ja on ka ilmselt pisut vara. Aga mis see võiks olla? No, esiteks me teame, et Eesti valijal on mingisugune, kuidas ma nüüd ütlen, armastus endiste välisministrite vastu. Niipea, kui sa oled endine välisminister, sa lähed Europarlamenti ja sa oled seal sees. Ja siis on tulemus see, et Eesti 7 saadikust, eurosaadikust, 5 on välisasjade komissionis, mis on puhas raiskamine, sest meil on katmata kalandus, regioonide komissioon on selline, noh, sõnaga, on miljon asja, kus eestlasi ei ole, seest tähtsad ninad nagu juhivad Euroopa Liidu välispoliitikat, kus ausalt öeldes parlamendil väga häält ei ole. See ei ole mõistlik. Mis puudutab nagu, mis inimese võiks huvitada, no ma olen praegu natuke kõver peeglis seda vaatan, sest homme ma lähen Ida-Võromale konferentsi, mis räägib õiglasest üleminekust. No see on kahtlemata täna number 1. Et mis saab sellest rohepöördest, mis saab sellest õiglasest üleminekust üleüldse. See on see, millega peavad tegelema absoluutselt kõik poliitilised erakonnad Eestis. Sest see on suur probleem, mida on Ida-Virumaalt kogu Eestile ka julgeoleku kontekstis ja nii edasi. Sotsiaalne toimetulek räägitakse, et see pole parlamendi teema, tegelikult on. Kui 2014 ma kandideerisin Europarlamenti, siis ma lubasin, et meil tuleb Euroopa miinimumpalk. Kõik naarsid rääkisid, et noh, see pole parlamendi teema. Palun, tuligi. Ja ega see, et valitsus praegu teeb kokkuleppeid või tööandjate liit ametiühingutega, see pole nii sama juhtunud. See juhtus selleks, et meil on direktiiv olemas. Me peame seda tegema. Need asjad lihtsalt võtavad aega. Nii et ma usun, et inimeste toimetulek ja kõik võimalikud rohepöörde mõjud, no minu jaoks on see number 1, muidugi ka julgeolek, aga siin, nagu ma ütlesin, meil tuleb kindlasti välisministrite punt, kes hoiavad seda oma kindlates kätes ilma minuta. Meil tuleb ka ühel hetkel väga teravalt tõenäoliselt taas üles see Euroopa Komisjoni voliniku koht. Et on näha juba kontrollikoja liikme määramisest, mis tegelikult ei ole ju üldiselt väga mingisugune väga nähtav koht. Juba selle üle oli väga palju paksu pahandust. Nii et võib arvata, et selle Euroopa Komisjoni voliniku osas tuleb täpselt samasugune kõva andmine või võib-olla veelgi suurem. Kas te usute seda, et Reformierakond saadab sellele kohale Kaja Kallase ja arvestades seda kõike, mis Kaja Kallasega praegu seotud on, kui kehva voliniku koha me võime saata? Või kas see on üldse omavahel seotud? Ja me saamegi mingisuguse kehvema voliniku koha, mitte sellise silma paista? No tegelikult ma ei kuulu nende hulka, kes arvavad, et Kaja Kallasel on kõik nüüd, temaga on nüüd lõpparve tehtud. Keegi seda väga seal Brüsselis ei märganud, olge mausad. Et Eesti siseselt see oli palju suurem probleem kui Euroopas. Sest esiteks need meie moraalsed standardid Eesti omad, nad tegelikult on palju kõrgemad kui mõnes muus liikmesriigis, ütleme niimoodi. Ja teiseks me oleme nii väiksed. Et kui keegi räägib, et nad seal teenisid 1,5 miljonit, nagu mis see on, nagu mingi võileiva raha, 1,5 miljonit.
et umbes selline suhtumine. Siin on veel aega, mis puudutab kehva voliniku kohta. No teate, kuidas vaadata? Mulle väga meeldiks, kui Eesti saaks ükskord sotsiaalelu voliniku koha, sest see on nagu koht, kus peitub reaalne julgeoleku koht, sest sotsiaalne ebavõrdsus Euroopa Liidus on see, mis tegelikult viib meid järgmise Brexitin ühel hetkel. Ja see on väga suur probleem. Aga sellega ei taha keegi tegeleda. Keegile meeldib välispoliitika, energeetika, mingi sellised asjad. Tegelik koht on seal, on mujal. See on seal, kus ühed liikmesriigid jooksevad inimesest tühjaks, sest seal on madalad palgad, seal pole tööd ja nii edasi. Ja siis teises liikmesriigid keegi hakkab karjuma, et Poolas on tehnik, mine koju. See on probleem. Aga no see on see koht, kuhu nagu eestlased väga ennast ei paku, ma kujutan, et ma lugesin lehes, ma ei tea, et Kaja tahab olla uus Borrell. No oleks võib olla väga mõistlik, sest ka Eestis tegelikult Eesti riiki juhib ju välisminister, kelle nimi on Kaja Kallas. Ega see pole ju peaministri roll, mida ta sisuliselt täidab. Te siis ütlete, et Eesti ajakirjanikud nii Kaja Kallase teema puhul, kui üldse selle Venemaal äri ajamise teema puhul pingutavad kõvasti üle? Ei, ma ei ütle, et nad pingutavad kõvasti üle. See on igati õige. Aga ma räägin, et see suhtumine Brüsselis on väga teissugune. Sest me oleme nii väiksed, saate aru. Me oleme nagu mingisuguse, ma ei tea, pealinna linnaosa on ju. Et meile siin tundub nagu meie mätta otsas, et me oleme maailma naba. Tegelikult ei ole. Ja Kaja Kallas, no jah, ta läheks palju paremini, kui poleks seda skandaali olnud. Aga siin on veel aega. Nii et Kaja Kallas võib tegelikult rahumeeli ka Eesti peaministrina jätkata, et tal ei ole vaja tingimata põgeneda siit Brüsselisse. Ma arvan, et see oli tema plaan ka ilma skandaalita. No vähemalt ma usun, et see nii oli. Sest mingi hetk lihtsalt inimene tunneb, et tal on vaja mingit arengut ja ilmselt ta tahtis minna tagasi Brüsselisse, sest Brüssel tegelikult Kajale nii-öelda vaibi poole pealt sobib palju paremini kui Eesti, see vastab tõele. Millise pilguga te vaatate meil seda, noh, me korraks juba tulime selle eelarve juurde ja selle parlamendi olukorra juurde, aga missuguse pilguga te vaatate seda kaklust parlamendis, mis on nüüd käinud alates sellest hetkest, kui me uue parlamendi endale valisime? Et siin Eestis sees on küll teine kord tunne, et noh, et see ongi maailma lõpp ja üldse sellist olukorda ei ole mitte kunagi enne olnud ja et meil ei olegi sellest olukorrast välja pääsu, et see ongi hästi halb. No tegelikult see ongi hästi halb, mis puudutab välja pääsuma tõesteid ja siin on vaja dialoogi, mida tundub, et reformierakond pidada ei kavatse. Neil pole nagu seda plaani. Ja tegelikult muidugi need valimised võideti suure valega, seda teavad ju kõik. Et valimised võideti ühe päevakorraga ja hakati nagu ellu viima absoluutselt midagi muud. Rääkides, et neil on väga suur mandaat, et nüüd need asju teha. See ei ole nii, see on puhas vale ja muidugi see ajab kopsule maksa nii inimestel kui ka parlamendi erakondadel. Aga kas me tahame tõesti erakordsed valimisi, kas me tõesti tahame parlamendi kriisi, keegi vist väga ei taha. Nii et praegu minu hinnangul, kui ma vaatan seda kõrvalt, et Reformierakonna valitsus ikka täiega nagu blackmailib seda riigikogu, et kas te ikka tahate, et kõik läheks nii halvasti. Et keegi ei taha, aga ka dialoogi sealt nagu ei tule. Et on väga halb. Siin loodaks nagu võib-olla, et president üritaks kudagi seda protsessi suunata. Aga arvestades, kui hapuks läksid presidendi kantselei ja Reformierakonna vahelised suhted, siis ka siin väga lootust ei ole. Kui suured on Keskerakonna lootused pääseda valitsusse? Ei ole need lootusi minu hinnangul. Võib-olla keegi loodab, aga see kindlasti pole mina. Ja see pole ka praegu eesmärk, sest praegune eesmärk ikkagi oli, seda me rääkisime ka enne kongressi, et me peame taas üles ehitama tugeva organisatsiooni. No mina sain näiteks praegu Harju ja Raplamaa koordinaatoriks. Ma vaatan Harjumaa piirkonda ja avastan, et nii mõneski kohas Keskerakonda ei eksisteeri. Nii et see on see, millega me praegu peame tegelema, mitte riigi juhtimisega. No tegelikult erakonna liikmete vähenemine on kõigi erakondade probleem. Et kui ka Keskerakonna kongressil vaatate saalis ringi, siis väga palju on erakondades eakaid inimesi ja noori ei tule juurde. Eakad lihtsalt kaovad eest ära. Et kui suure probleemina te üldse näete seda Eesti erakondadele, et liikmeskond vähenebki? See on tegelikult üleüldine probleem. Ja kunagi, kui Itaalias lõi laine, et see Cinque Stelle liikumine, ehk siis, mis ta oli, viis tähte vist või? Noh, nemad on praegu juba hääbunud selleks ajaks. Millega nad inimesi tegelikult külge tõmbasid, oli see, et nad polnud erakondad, olid liikumine.
et see sõna erakond ja see isenesest see establishmenti kuulumine, see on see, mis tegelikult tõrjub inimese eemale, mis on aru saadav. See on mingisugune vanamoodne konsept ja nagu selline uue meelne inimene, ta tahaks midagi muud. Aga see on meile kõigile väljakutse, mitte ainult tegu te ütlesite keskerakonnale, kuigi ja vastab tõele, meie demograafiline pilt on võib-olla kõige nii-öelda soliidsem, sest meil on lihtsalt kõige vanem erakond. Nii et me üritame noortega tööd praegu teha aktiivsemalt ja ma pean ütlema, et kui ma käin noortega kohtumas, siis ikkagi noh, küll me leiame ühise keele. Lihtsalt sellele tuleb pühenduda, siin tuleb välja töötada eraldi strateegia noorte jaoks ja ma usun, et muud väljapääsu ei ole, sest no räägitakse, et mis nad on, NGO, MTÜ-d võivad nagu selle nische nagu, jah, võivad küll, aga MTÜ-s see poliitikat tegelikult ei mõjuta. Millise nipiga saada Keskerakonna toetust tõusule? Tuleb tööd teha. Tuleb tööd teha, tuleb olla aus. Me ei pea nagu asju ilustama. Ja mulle väga meeldib selge jutt. Ma, no teate, kui sa kuulad poliitikut ja siis sul on midagi kirja panna. Nii et sa kuulad 40 minutit, paned kirja, seal on kaks lauset. Vot see on nagu see, mis tapab igasuguse dialoogi valijatega. Jaana Toom, aitäh tulemast Postimehe saatesse. Aitäh kutsumast. Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris kolmapäeval. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.